amiguitos, bienvenidos a nuestro canal. Hoy les vamos a presentar cómo tu bici puede hacer que suene como una moto. Y pues vamos a empezar. Bueno, yo acá tengo la bici y lo que vamos a hacer es agarrar y meterle bien al bote acá para que tu bici cuando vaya agarrando esto suene y haga que suene como una moto, y así podrás que tu bici sea como una moto. Y pues vamos a hacerlo. Amiguitos, así es como tu bici puede sonar como una moto. Y pues vamos a dar otra vuelta y ahora yo no voy a hacer, va a ser mi hermano chico. Bueno, pues lo van a ver. Yo me voy a arrimar. Pero te empujo. ¡Date la vuelta! ¡No! ¡Sube! ¡Sube!